mga suki sa programang Tingog kan Banwaan. 23 na ngunyan kan Agosto 2021, minarespetar na naman kami sa gabos na miyembro kan Familia sin Sosyudad kasabay ang paglaom na yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya. Padagos kita nga manarig sa amang Diyos asin makimaherak na matapos na ining COVID-19 sa paagikan pagkakabulong sa mga may COVID. Asin nakikimaherak man kita manarig na day maulakitan kitang mga pinagbibiyayaan kang karahay ning salud asin magamit niya to ini susog sa kamautan kan sa tuyang kagurangnan. Berdaw tabi igwang Tagaligasping paraan tabay. Day naghali. Pati naman sa Albay District sagkod sa Daraga. Bicol target man po, naglalaom na mag-iriba-iba kita yaong kamudyan. Sundo kita alas 5 nin hapon. May pigmimeriendahan tabi, ano manan sa Indo pinagpreparar para man sa pamanggihan. Babasugon mi kamunin informasyon na sa paagikan pagbutwa kan report sa luwas pading Jomar kumparing Jim, kumpadring Al, Ans, Luens, Sirens, sa Manibela, si Henry De Boy Mata, technical control, the man from Poland, Dion Napolis. News Direct Edwin, ang yaon ngunya nakatoka sa samuyang newsroom padagos an pagsumada kan mga pangyari lokal, national, international. Siyempre nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa production yaw na samuya pong Anghel kang DCGB, ang AM kang DCGB AM, Angel M. Mustaza. Sa IT, siya man po ang enkargado, si Richard. Yan pong nahihiling nindo sa samuyang official Facebook internet broadcast. DCGB News Online, imaging sa YouTube. Gumampuan sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Good afternoon from the Philippines. Maray na kay Madam Merly Caceres, maray na hapon kay Madam Merly Caceres, and andyan man tabi sa EMS Barrio si 7115. Maray na hapon tabi sa Indogabos. Yan, nasa kuyang telepono numero 0961-759-0888 sa Smart, 0961-759-0888 sa Smart. Sa Globe 0926-0156-020. Sige, tabi, yan. Diretso kita kang programa, asin mga informasyon dyan sa luwas, bungkarasan ta muna. Kumpadreng Jomar, marhay na hapon, go ahead na. Salamat pa din. Nagpuna ko niya daw na i-release kan CSWD kan tabako ang benepisyo na dapat na maresibikan mga totally damaged kan nakalis pang bagyong Rolly sigdi sa naunambita na syudad. Sinabi ni Madam Marisibina ba ang CSWD officer kan tabako na pigbaranga ninda sa 5 aldaw ang pagdistribuir kan ayuda na inabot sa sobra sa 13,000 pesos para sa lambang pamilya na beneficiaryo kan emergency shelter assistance kan DSWD asin kan cash for work man kan kaparehong opisina baranga-banga man ang mga barangay tangani na malimitaran man sana sa kada aldaw ang dapat na mag-receive kay ni kunsain o minabot sa poko mas o menos sa mga 13,000 ang mga beneficiaryong pamilya. Ang mga daina kasabay sa listahan, sinabi ni Madam Villanueva na sa indamang giraray na pigo proseso pa asin niya habol na sana. Unian pahayag kan CSWD o kan tabako. Out of the 5,800 na totally damaged, we have 4,500 plus validated.
and we have already paid the 1,520, so more or less, we're expecting pang 3,000 families na nag-pay out. Unfortunately, may 400 po kitang nawawala and committed by the DSWD na once na maayos ang mga forms and other docs, so sana na po itong nawawala. Si Madam Maris Villanueva ang CSWDO kan Ciudad kan Tabaco. Kumpadre Jomar, gura no tabi so marireceive kada beneficiaryo over? 13,100 pesos pa din. Yan. Saan 10,000 digdi duman sa emergency shelter assistance. Tapos so 3,100 pesos duman sa cash for work program na inimplementar kan mga nakalis pang bulan kan CSWD. Yan, di bilog nindang makukuha yan over. Roger on that. Ang ano garing tabako man sila sarabay pwedeng ades hindi pwede sarabay ngunyan tadakul-dakul ni 13,000 kaya pigbara nga ba nga sundo sa Biyernes. Wala daw nagdi-distribute digdi sa Tabaco Northwest Elementary School. Sige, very good. Okay. Ang mga requirements para sa pag-claim kay ni itong mga identification card kinapiginaw ni Madam Maris pala na kung gabos na identification card, aakuon, maghapot na sa natinda duman sa indang barangay so nag-asikaso kan listahan, kan beneficiaryo, tayaon man duman sa lista, kan mga official identification card na pwedeng akuon para sa pag-claim kan na unambitan na ayuda. Igahagad man ni Madam Paris sa punong barangay na maging presente sa pag-distribute kan mga benepisyo duman sa indang constituentes. Ani na kuniguan ning problema pag-abot duman sa mga pangaran. Halimbawa magkaigwa ning clerical error, solamente ang punong barangayan pwede na makapagpapatutuo na iyo ang tawong ito buda suna sa lista saro man sa ng persona. Iyo, kumpadre Jomar, igwa lang akong pinag-iisip halimbawa igwa ning sitwasyon tabi para reho ta poorest of the poor din talagang ano pa man na nakakaputan na ID maging hali sa pribadong koneksyon niya o pagninegosyo, trabaho o sa pampubliko anuan pwedeng gibuhon kan lihitimo man na kasabay sa lista over. Siguro pa diyan talaga malaog na itong so presensya kan punong barangay. Na pwede na gayod na mag-certificate so punong barangay na yan ang tamungan, iyo yan ang nasa listahan. Very good. Kay puan talaga sa presensya man kan Kapitan del Barangay. Ano? Roger on that, pare. Ma-issue siya ng so, sertifikasyon. Day palan pa din makakaabot, halimbawa may kahilangan, solamente immediate family member ang pwede na magkuha ating matawin na autorisasyon, kaya kay puan mang ginaray ang presensya kang kapitan. Yan. Halimbawa, so nasa lista su ama, medyo igoning kamatean, so agum o so aki an pwede sana. Roger on that, with the assistance kan po ng barangay na magpapatunay na ito so sa iyang agum o aki. Oho, yaon permit talaga kay puhanan ang presensya kang kapitan na naka-schedule na barangay dyan tabi, kumpadre, ano? Tama pa rin. Roger. Pare ang report, Yomar Bian, DCGB. Diyan tabi sa Tabaco o namundaga na tupiga para haralat na mga totally damaged na mga harong na beneficiaryos kahali sa gobyerno. Maray taigwa na kamong makukuha mga poko mas o menos 13,000 pesos to 10,000 para sa emergency shelter assistance hali sa gobyerno through DSWD. 3,000 para duman sa food for work program. Yan, o di at least uyan na. Pasalamat lamang tabi ka mo. Yan na naman kung ano na naman na kontrobersiyaan i-raise na kita pang mga Pilipino sus Mario Josep naman o. Sige po diyan sa Tabaco, importante na so Kapitan del Barangay na naka-schedule kuno arin an pag payout ka yan, presente ka mo ta kumpara reho tang mga poorest of the poor. Ang iba kayan, dahil man talaga rin mga ID, dahil man yung trabaho sa gobyerno, sa pribado, siyempre dahil sila ng ID, so kapitan importante na makapagtotoo na iyan ang beneficiaryo.
Kung naghehelang po so nakalistang beneficiaryo halimbawa so ina ang nakalista nagkulog sa tulak dahil nanggad pwede makaduman so aki o so agom ano po pwede and papatunayan kan kapitan iyan ang aki ka nakalista dyan na beneficiaryo. Yan po yan sa tabako ha, sa tabako. Magpasiring na lang kamo dyan sa City Social Welfare and Development Office to verify kan iba pang mga concerns may relasyon dyan ha. Kumpadring Al, marhay na hapon man, please go ahead. Maray na hapon, pare, nasa preparasyon naman mo niyan, anak ko Bicol Party List, sa sunod na batch kan gigibuhon na mas wedding na ililibre giraray kan ako Bicol, digni sa southern area kan Legazpi. Sinabi ni Sally Loses kan ako Bicol na naghanda na ang mga magiging beneficiary kayo ni kan mga requisitos para sa kasal. 20 padis ini paningpiyo. Alirigay sa 8 mga pinag-identify na barangay di sa southern area kan Legazpi, na barangay Bangkiruan, Imanod, Buenavista, Magakay, Humapon, Kagpakong, Mariis, asin barangay San Francisco. Oktubre 2 ang schedule kan mas wedding digdi sa Bangkiruan. Tandaan, ginibo naman ini kan ako Bicol sa Embarcadero Celebration Casa at mga kami na likod na bulan kung sa 19 man na mga padis magagumagom at ikinasal kan padik asin ililibre man ini kan ako Bicol so handaan may mga regalo pa libre pa ninong si Congressman Santico mismo saka si Congressman Pino Garbin Jr. Ginibo man ini sa iba pa mga probinsya kan Bicol kaya digdigo niya sa Legazpi City yaw na preparasyon para sa second batch at mga masaron na kakasal mas wedding digdi sa barangay Bangkiruan Oktubre 2 siya. At pa niya informasyon pa digdi sa southern area kan Legazpi ang Armario GCTV. Salamat kumpadring Al sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Aram nindo, importante, bako yun sa kung ano pa man, pero importante ini, this is a very laudable project kan ako Bicol. Yun. Iyan bagang kasamiento, formalmente ka mong kakasalon, may dokumento, may papeles. It will straighten up the records kan familia. Legal records kan familia mapapakaray ang dalagan as in family stature kumbaga yao na opisyal na dokumento rekonisido kan gobyerno rekonisido kan simbahan katolika an sa indong pagiging mag-inaguman ta kung daiba ganing kasamiento opisyal diyon an record mapagal an pagpara-constitute ka iyan. And it will linger on, pati duman sa mga aki. Apektado sa mga aki sa indang mga transaksyones sa mga maabot na aldaw. So pag mana kan mga propriedades, so pag bugtak ni na record sa mga dokumentong kaipuhanan, both public and private documents. Kaya ini po na gigibukan ako Bicol is a very laudable action. Sa totoo lang sa kadipisilan baga kang panahon ngunyan. Igunin mga nag-iribana na dahil nasa namin napakasal baga yun tagulpi ang requisitos, lalo na requisitos pinansyal. So dahil lang na-realisar na ang ripple effect kayan is so pag-istabilisar kan identity kan family, legally, mapagal-pagal po ang pag-istabilisar kaan. Sa pagbugtak sa ni mga dokumentos, sa paggamit kan apelyido, kan mga aki, so pag halimbawa, pag-receive kan mga date na mga mana, propriedades, record sa eskwelahan, record sa mga transaksyones, gobyerno buda pribado, dipisil bagaan pag-constitute kaan. Kaya, it's never too late pa, ma-straighten up yan dyan sa mga
lugar takadakul panin mga day talaga nakakasal mo niyan, day kasamiento. Di ba? Sige sana, magsaro na sana ngaya kita ta. Basta ngayaan sa tuya man na pagkaminuutan, solido. Ano John? Liputok. Buda na nanar kita sa mahal na Diyos. Iyo na sana bagan gigibukan mga yaon dyan. Ano? Although we are not an advocate for it, pero we're just facing reality and we're just stating reality. Kung ngunyan, so ako Bicol, igaw po kan araw ka na programa. Yan na mga kasamiento, kasalang bayan. Kulang bagayan. Makukonstitute ng marahayan sa indong mga records, both civilly and sa mataman kan simbahan katolika. Civil records will be straightened up. Ang identity kan mga aki, ang pagiging estado kan pamilya, solido na yan. Legalita, igwa na nin mga dokumentos nga ni na legal pipirmahan kamo dyan in accordance with our civil laws, in accordance man ka sa tuya man na pinagsusunod na prosedimento man na ipig-implementar kan Catholic hierarchy. Diba? Pasalamat to guno may mga aninong panindo congressman Saldico, Congressman Pido Garbin Jr. Uyogon mo. Igwa pang diit man na pang timo. Ano pa? Abi di dakulaon pong bagay iyan sa komunidad. Mga araw ka na proyekto na ipig-implementar pa kan tatuya po man na sa diring party list. Ini ako Bicol, digdi po sa katuyang kinamubugtakan. Oras, Pilipinas, alas 4:27. An oras hatod sa Indokang. Shop at LCC Supermarket and be one of the lucky shoppers to win Samsung Galaxy S20 phone, Lenovo laptop, or Apple iPod Air. Tax-free in LCC Supermarket Beauty Giveaway Raffle Promo. Get one raffle ticket for a minimum spend of 250 pesos worth of grocery items plus 250 pesos worth of sponsoring products. Promo runs from August 19 until September 1 only. So, don't miss your chance. You can also visit our official Facebook and Instagram page at LCC Supermarket for more details. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law, at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos.
Dapat matibay katabi, ha? Doble tibay, ma! Bagong Bear Brand. Tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sweldo na, nice! Sweldo na, nice! Sweldo na, nice! Sweldo na, nice! Pili ng Bear Brand! Pili ng Bear Brand! Siguruhin ang tibay! Ng tibay! Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice! Sweldo na, nice! Sweldo na, nice! Sweldo na, nice! Pili ng Bear Brand! Pili ng Bear Brand! Siguruhin ang tibay! Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan
sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ang baha nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mais and Geosciences Bureau kan DNR. Bicol Target. Sige po kan nakaaging Domingo na hapon, nagsakat ako dyan sa Highlands. Secret. Mag alas 5 pasado ang hapon. Pagtambara ko ng gaduman sa may itaas na dyan, kadakul kan mga vehikulos. Mangumun-ngumun, duman sa inut-inutan, nahiling ko, nakaparada, sarong truck na kolor puti. May marka, Demolition Squad. Nakikig ako. Nyako, may problema sa mga maabot na oras. Sa mag-aano man duman. Demolition Squad. Nagaparada maning husay sa mga behikulo. Ko aram ko na so, siyempre, official business ito. Mangumun-ngumun, kaso bago, luminawas sa orden. Sarado ang Highlands Park. Tadaidaan yung business permit. Taon-taon man mag-post, igwang business permit. So Highlands Park man nag-post, may business permit. Taon-taon naman, post naman sa city. Lifting kan suspension, may business permit pala. So nagkapera ngayon dyan, duwa sa naanigwan nin permiso na mag-operate duman sa mga kaung-kaunan. Obserbaran sa nangayang protocol. Post naman sa Highlands. Sarado lugod ngaya until further notice. Ay, nako. Nako talaga dyan. Magkakadiferensya. Dahil na, sa thread kan mga comments duman dyan sa istorya, ay mo na mapugulan na magkaigwaning pinagapod na political color. Infusion kan mga manlain-lain na ideya, opinion manungod sa pangyayari. Paano ngayaharanin ang 2022 na eleksyon? Iyang bagang Highlands, sa dirikan, misibis. Bako, taro sa mga nagkuangkan, misibis. And
Sisayan mga nasa personalidad sa likod kan misibis. Aram na ba ganin? Ay, nago talaga ang buhay tayo ni Digdi. Sarado, bukas, sarado, bukas, sarado! Soft opening man sa nabagapa no yan, June. Kundi nag-click nin marhay. A soft opening man sana yan. So, iba, mga nasa process pa kan paghagad kan business pinita, sarong lugar yan dyan na kuan baga. Sa area na magayon overlooking ang entire city of Legazpi with mayon volcanoes the backdrop and dagat. So, gabos na view. Dagat, bulod, mayon, bukid, kalangitan yaon hiling mo. Magayon talaga dyan. Akong paghapon minapasiring ako dyan. Garabo ko na humali. Duma sa gilid tinampusan na. May mabakalan ka duma sa inut-inutan man ka. So, barato sa nang kayatan. Tusok-tusok yun. Magayon nun talaga. Madumang kita pagkatapos naman. And then, mababa na kita sa daraga. Dumang kita sa retro restaurant. Dos botellas. So, basta sarado. Sabi, nagdesisyon na sa naso Highlands Misibis Management na. Sarado na sa nalugod. Tama man. In order to not complicate things matter anymore, bata paglilaogan na nin political infusion yun. Mapagal na yan. Garoan hororon kan Biblia, daing katapusan. Daing ka pumatol sa hurong politika not unless naaram mo talaga ang katotohanan na both parties daing makakanigar sa itatara mo kung arin ang tama buda susala. Arado! May permit kami. Bukasan nga yan, may permit. Sarado na sa lugod, gabos. Ada ba yan talaga, sige po. Yan, tabi ta. Yan po ang istorya ka sa kuan, pangyaring yan dyan. Sabi Digdi. May nag-text pa sa to. Bata dyan so reception. Ay, nagutabi na pangyayari sa tuya. Sige, June. So, mga hanap buhay dyan, importante yan. Go ahead na. Sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa mga enroll na grade 11? Ay, sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita. Iyo po tabi. Aparte sa 1,000 na tinataoninda sa mga enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may mai-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced
reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at SHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-5 scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Ginebra ako, Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo
sa hararayong sityo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Upang manatiling ligtas laban sa banta at peligro ng COVID-19 ang komunidad, hinihikayat ang lahat na makipag-ugnayan sa mga lokal gobyerno upang matanggap na ang proteksyon ng mga bakuna. Katuwang ang ating public health standards at safety protocols, ang kaligtasan dala ng mga bakuna ay isa sa mga mahahalagang susi upang maagapan at mapigilan ang tuluyang paglaganap ng COVID-19 virus. Piliin nating magpabakuna upang tayo, ang ating pamilya at ang ating komunidad ay manatiling ligtas. Patuloy nating ipalaganap na ligtas at mabisa ang mga bakuna. Tara na at magpabakuna. Pagmamalasakit sa masa ay ipamalas na. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law, at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Bicol Target. Sige po, balta na kita sa programa. Ngunyan pong pagkahapon, Bicol Target, digdi sa DCTV. Okay, sige. Ilang ta tuyang cellphone yun. Paano yun ita palibasa sa barato naman ang buhay, no? Kun mo. Sabay ka na papapiyo sa ako Bicol mass wedding. Nagluwas naman sa ospital sa baby silence ang reception. Paradangog. Makita paradangog ko no si Madam Merly. Paradangog makita. Yan sa bita no. Uda ni sa tuyang texter man ngunyan hapon. Ha? Sa programa na Bicol Target. Sa biltada ta na ini. Ngunyan ito yata so unveiling man kan so. Oong tatwa dyan sa may tulay ano kan so baltog ito handyon. Sabi, okay, now may pangapudan po ang Department of Health. Please, tabi. At least kita digdi sa Bicol, maray-rahay ang sitwasyon. Taday man nagugulpi ining Delta variant, ipagpadagos ta sana ining panarig baga sa mahal na Diyos. Ikaduwa, so sa tuya man na nagakandigong aksyon pagtubod sa mga protokol sa iyon an akuan talagang igwanin maray na
kaabutan. Ta sabi baga, God helps those who help themselves. At anong magsunod kita dyan sa simpleng pangapudan masana? Ining face mask, face shield, buda social distancing. Dadaing una magpara urumul-umon, magpara tiripon-tipon ta. So nangyayari ka ito bagad yun na dati pinaglaladawan ta sana hali sa ibang nasyon. Yun na baga nangyari ngunyan sa Pilipinas, na-overwhelm na, lalo duman sa Metro Manila, ang medical capability kan sa tuyang nasyon. Pagin dyan sa Kabisayaan, sa Cebu, gustong sabihin ka na overwhelm na, grabe na ang kaso kan COVID, itong sa mga ordinary na COVID, buda itong sa Delta variant, na sobrad na duman sa kapasidad kan mga ospital na akomodaron an mga ini. Siguro natural natutuod na sa nakitang komodidad sa araw ka na mga news kaya nawawara na ning interest sa istorya, napapasipara na ining pagsunod sa mga protocol. Magkakaigwa na naman sa nakayaning na heightened interest ang publiko kung mag-lockdown, John? Ma-experiensya na naman ang lockdown. Iparayo ki mahal na Diyos. Kaya, please, magsunod kita ta yung masana na ikakaligtas ta ang panarig sa mala Diyos budang pagsunod sa mga protocol na ipigapa utubkan otoridad because iyan po igwanin mga basis an available na bakuna dyan sa Indo, nakalista, pabakuna na kamot yuan para tubod sa mga haka-haka na magiging zombie. Ano ba yan? Joseph Mana. Ay, nako. Po, tabi. Sa pangarang kambilog na puwersa ka na team pading Jim, pading Jomar, pading Al. Si And, si Luwens, si Renz. Sa Manibela, si Henry de Boy Mata. Technical control, kapartner ko ngunyan, si Dion Napolis. Newsroom, si News Direct Edwin. Nakamonitor man si News Manager Mar. Sa tuyang production, si Angel. Namusta sa IT, si Richard. Ako po, si Pio Fernandez. News Marhay na hapon na sinamang Diyos ang magbantay. Masunod tunos si News Direct Edwin, buda si Francia Maybora. Salamat. Bye-bye. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi!